Wari asigi mamingna manemne Inthoklabi mamau. Wari asibu ibirakpana mona hizam. Ibelay ki mayumdani. Ngasidi ibelay wakaladuda karigumba ama mawon khalli. Aibo, asumna tumina asumak leshinduna layba taribra. Madu yadi. Sagay asigi sada naudati mutbayaroi. Nupi ama oiraga macha poktrabadi yum mashida lehenbagi karibu kanaruni. Mapam da satkinaba thabak thoram kaya aina sindaba yaroi dauri. Ibelay ki mamau nupi ama khaklay mamingna thoibi kawi. Mahakna yum asida luhongduna layrakpa asi chahi ahum heli. Aduba haujik phauba macha pokte. Macha pokani haibagi mamisu udri. Macha nupa hembana thabak subagi laiki. Hantak marak asidi wafam asina maram oiraga ibelay saw lauduna adumaglay. Ayuk aduda mamau nupi thoibina manembu yengduna hairi. Ima, chaga se loire, theduna layre, saringay sida sathoknaba tawbiro. Thoibigi wafam aduda ibelay mamit aduna phairap yengi. Aduga khumlai. Kanagi chaka amata charoi. Nangdi yum masida layraga chaningbada charaga layo. Thibong ado chare haibagi karisu kanadaba. Hai, nangbu ikaibaga amata khangjabaro. Ai oirabadinya. Nahana ipamda handuna layjakrani. Imana haibiribu wafamadabu aide wakhal taba ngamdre. Ho taroye, karisu wakhal taroye. Pangsinnabana hairiba, nupa sumbanaga hairiba. Hai, nang nasagi nasakasi, nathantana khangjaba ngamjadra. Mina amuk khudombi thinduna taknabadura, nang napamlibasya. Imana hainingbu wafamada, hektamak haibiyo. Namongna kari asoiba tawba yawkhrabage. Asoi aran tawramlabasu madubu ngakbiyo. Ibema, haibige tajo. Nakho na wadani imeng mengsilaka tawshinariba adumnanya. Thabaktasu mengun he. Nangbu nasana khangzadabro. Nahakni yum masida mau oina lakribasi chahi ahumdi helamlanidana. Kadai, sagay sige idi. Sagay sige sada nauda kadai no. Nangna ipa ipo haktagtagi layraklaba sagay sibu nahak tagta khamhalage hairibra. Handak muki wafam asidadi thoibi mathamoida ting launa pankre. Manem na handak marak mawang mataw ama itaw tawrakliba asigi maram mahak khangli. Manem gi wafam mado taba ngamdraduna thoibi imungda thuna senchinkri. Ibelay na machiladuda tapna solhawi. Pharaini asi hairadi. Mashidagi henba thabak kayama tawrakhigani. Aigi sagay asidi mutpa yaroi. Nauron khamlaba nangbu imongni haiduna. Yum masida konchinduna khak thamloi. Nangbu yum masidagi tanthokraga ikut chaba afaba imong nupi ama ichagidamag yengani chawna luhongani. Asi hairaga ibelay ado phuk haugatlaga laikaygi machelay mohoygi mayum tamna chatkre. Somdana thoibi ado phamjawaduda pham mitluda pirang sinthaduna kapli. He taibang semba mapo nahakna nongdambiriba mapok asibu karino. Ay bahujik kari tawgadabano. Nupi ama oiraga sagay amagi mau oiraga sagay gi isuk pibang hamdaba aise. Nupi ama oibagi matik yamna chadri. Asiga mawapam ase nong manatraga nong madi inem ibimagi mapamdagi soidana tarakani haibase ay khange. Hujik di matamado yoragle chahi ahum helabasi phauba iminta ichauba phangbagi mami udri. Thoibi aise uthokna sulaibak thikredako. Thoibi susut kaptuna layri. Ibelay ado mache laymagi mayum maduda phamli. Laymaga wari ado munna sanari. Ibelay na hai. Ichea, wafam asibu karam tawgadoyno. Aigi sagaydi mutpa yaroi. Aidi pukningase yamna khoirang khoi saunare. Laymana adugidi karisu khalluno inaw. Ai toge nache layma ai layri. Chabok tabi mabu nupiro. Awa thabi labada phanek se chilaga amomne haibadi khak yaroi. Inaw kanaroi. Chahi ahum suraba phauba macha yawtrabadi yawraroi. Icha nupa hembagi anauba nupi amamuk theduna luhongba haiduni. Masigidi ai layriye aina loina shinge. Ichia aduda amuk luhongba haibado mama aina su yaningi. Luribadi
ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯠꯇꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯆꯦꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯕꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤꯌꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯁꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯅꯥꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯒ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯒꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯒ ꯂꯩꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯇꯨꯛ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯂꯩꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯗꯒ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯁꯨ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯣ ꯄꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ इखुद चाब इमौ अमा थीगे हाइने खनबा मसिबो अकाइबा थबक ओइब्रने दादा मियोइबगी मिनुंगसी येंगदुना अइगी सागैदी चादा नौदादी मुलहनबा चुमलोइ चही अहुम हेलबसे फौ मचा पोक्ट्रबदि पोक्लरोइ होय इबेमना हाइरिबा इबेमगी अपाम्बा अदुमक हेक तौसी इबेमना पामलिबसी हौजिक हौजिक लैरिबा नमौ नुपि अदुबु युम मदुदा लैबा ngamdanaba थबक तौहनबा असि नत्रा होय होय अदुमकनि तादा मदुदा माइपाकनबा तौबियो तादगे अवामल मतिक चाना तौजगे नंगी थबक अदुदि करीसु लैबा थबक नतेदा पिबा आइना तौबा याबा तौख्रबा थबकनि ngasiगidi याररोइ शे हयेंग ngase नंग सोइदना अइगी नाक्ता लाउ अइ पुमनमक सेम साबिरमलगे वारी वताइ ngahak तौरगा लैमा अमदि इबे लैदो अदुमक थोगलगले मथंगे नुमितनि नुमिदांग वाइ मतम अदुदा थबक सुबगी लैखिबे हेमबा अदो मयुमदा थुंगलरे थोइबीना सुमांग अदुदा मै ओकपीरी हेमबना मागी नुपी थोइबीबो मुन्ना येंगजै अदुगा हाइरए नंगबो सक इसिंगे थि नुंगाइना चाद्रबरो नसादो यामना पासिलमले करिसु तौदबने नंगना नहान मखै उरुदबदुदा वाखलना पासिनबा मानबो इरमगनी इमादी
Ima leitabra? Leite, thabak ama chathoki. Ngasai yuktagi chathokibani. Hanbo halakpa yari. Asi hainaraga hemba amadi thoibi adu imungda changkhri. Ngaihaki matungda ibelai adu mayumda thuna halai. Mahakti machanupa hembana mayumda halaktuna leire haibasi khanglamde. Mangol gidari adu phamtharaga makolda thokna hairi. Ho nungaire. Sidagi hena nungaiba kadaidagi laurugani. Ima yesi thangdoktuna sorok asida chatpa ngamdare. Amuk toiba. Ahibu uba misingna. Ibelai nasu adu kayam chawre haiduna karimnariba. Ahi maparga thokpaga ngamloidori hairiba sini. Mahaki tungda machanupa hembado leptuna leirami. Ibelai na makhatari. Ibunga nang halaklabra. Karino ima? Imana hujik haibiribadumo. Thoibi asi imagi namang nupini. Mahai yandaba upalbu hauduna leibagi karibu kanarugani. Nakutta singjang mapairaga maru phangna yanthatko. Mafam asiwaida hauraga wai chiningai ni. Imabu kaidorge aduk sauribadumo. Namang nupi thoibina imada kari lalamlage. Haibiyo ima. Yengoto sorok asida khubai ama kathokpa yate. Auba misingna aibu yenglaga nasu kayam chawrage haina laknariba. Kadaino aigi isubo. Nangi nupi asina yum asida lairakliba kayam kuire. Haujik phawba isu piba ngambra. Mahak thak sagai asi mutpa taribra. Hai nang yamna munna wakhal tawko. Sagai asidi mutpa yaroi. Nang nupi ama thinaba tawsi. Imabu ngaurabro. Hairibu wafam adubu karino. Namang nupi asina taraga karini haina khankini. Ho mabu tanabane aina hairise. Imanaga mahak oiramlabadi nahana ipamda chatuna leijakrani. Kanade bungo. Sagai asi kandaba yadi. Luhonglaba tawsi. Ichagi nupi ama imana thigani. Asi hairaga ibelai ado imungda changki. Mapalda ngangna saknariba singado thoibi loina tai. Madubu taraga mitludagi thingba ngamdana pirang kaya amasu sintharai. Magi mapuroiba hemba adusu sanglaktuna magi nakta phamlei. Thoibina hairi. Imana hairiba wafam ase yabiyo. Aihak thak sagai ase muthanbadi pamde. Aidi leirang oirabasu napada chinaba yadaba leirang oiramle. Awat thabi laba kumlaba aigi punchi asibu makhong somtuna mahayan ba ngairana. Mapoksi magi oithoklaroi. Atopa nupi amaga luhongduna sagai asibu kanbiyo. Thoibe, karino hairibadumo. Nangi na chilmagaduna adumna hairiba karigino. Machagi matai mana oibagi mari ase hekta tatkadauribra. Nang ase aigi pukning ni yamna pamjan laukibani. Nangbu thado haibadi aidi ngamloi. Madu chatnabi yaba wafam nate. Maduna sagai ase kangadaba nate. Nang aibu nungsibu makta oirabadi tamo luhongbiyo. Se adumna hayaidi. Hayeng ase Ajingkai bungogi khubam dalai kurumlusi. Sagai asigi I amata pinabiyo haiduna nijarusi. Thoibi ado mapuroibana jingkai bungo palakpa sida masadu swai laukhiba khanghaude. Khumlai. Aina laitin kurumlakliba ase masing thingamdre. Adubo pomnamak aremba taduna tokli. Ai amuk hanna lai kurumlaroige. Laitin kurumduna icha phanganbiyo haina nijagadabani. Taibang semba mapu mahakna aikhoi ani ki nongdam biramlabadi. Thoibi wafam adu thazadri. Mamitta macha ugani haiba suningdri. Masigi maramdi mahakna lochenduna thamlaki. Lochenduna laklaba wafam adu mapuroiba hembagi mafamda tapna lithori. Adungai aina chahi kunmari kunmanga surakpa matam adwaida. Khulgi ibudau jingkhaigi harau sakshen tamba matamda. Laigi thogal ta uba yauki. Kutta hangen humai paiki. Adubo laibak thibadagi. Kutta paiba humai ado. Nanthaduna laimaida taki. Soidana ikong asina sune chilui. Mi pong kanama udringai. Thogal tauba amaibi kanama khangdringai. Aina laimaida tariba humai adubo khunkatuna amuk paiki. Namit aduda aina wafam adu lochenki. Karisu kokthok chamthok haukide. Aduga amana nongma aina turel khongbada chatpa kanda turel leiraida khuman pokpa ibudawna musuk muna ngan thoiraga leirambado thengnaki pumnamak asina maram oiraga aigi siyong khada taibang amata phop ngamkhidabani pumnamak ase aigi irani aigi punchi ase hobutagi soikre
Hembana wari adubu taraga Thoibigi mabukning adubu themjinbi. Se, kari su tawrisi. Lai tindi haijaraga yabani. Aikhoi lai khurumdaba yadi. Hayeng ase soidana chatlasiko. Wafam asida makhoi ani yanari. Mathangi numitni ayuk nganna hauduna ningthina laija sadinglaga hemba amadi thoibi ani ado ingkholda panba haira leising khara heklaga ibudau chingkhai khurumba chatkhri. Makhoina chatkhiba adu uraga ibelaidi haraubana matol chomkhri. Machilladuda hairi. Matanga siya sak hekchare haiwani. Ngarang aina maibu pibadagi laurakpa. Maitan makup ado phamkhong da saishil hoba yarani. Maiba aduna haibabu nangna phamkhong mari aduda maitan makup asya khara khara saishilu. Makhoina phamung aduda hiplaba kanda mahaki wakhal ado tapna tapna olakani. Phamung aduda hipning lakloi yum aduda leining lakloi. Matang ase sari. Makhoi ani na chathokringai tanja sida maitan makup asya hekta haphorage. Asi khallaga ibelai ado upo manungda thamjinkiba mayom ado puthoraktuna mamong nupigi kada changlei. Aduga mayom ado ki si thoktuna mamong nupi thoibina tumba phamung adugi makhong mari aduda maitan makup adu khara khara jaishilli. Machin bal aduda tapna soli. Tas haplidana yenge. Nangna yum masida kayam kuina leiba ngamge haibadu yenge. Nangna yum masid hadoktuna chatri phauba nangbo aina lakna khigadawribani. Nupi ama oiraga macha pokpa sungamdaba aigi sagaidi mutpa yaroi. Somdana hemba amadi thoibi anido ibudau chingkhaigi khubamado yauraduna khurumnaba thaurangi. Laida haira lei amadi akatchelsu yauna katlaga mabukning aduda asumna ningjai. Ha chingu khoyum ahenba ibudau nongpok chingkhai ima ibema chingu anigi nakhuyada ngasidi nanai tolabi aina Konyang wana laimai thakta tabagam tasaraga chingu anigi napamda langjakhiba iral pumbabu ngakthokpiyo haina haijari. Bibuk nungda nawa phuiba ngamdriba pumnamak asibu kokthok chamthokpiyo. Tin yet lairamba singsu loina khaidokpiyo. Nanai tolabi aina khutphang changjok taralon chingu anigi nakhuyada thongni jariye. Numidangi matamni tumna hipna khrabakani ngasidi thoibi ado phamung aduda tumba aduda yamna hainadaba phawi. Masa ado maring maring chatpagumna su tawri. Phamung aduda tin kangata silabra haina amuk hogatuna yengi amuk kanthoi adubu masado asumak maring maring chatli. Kaidawrabano aigi hakchang asina asuk yamna maring maring chatliba phamung asida hipthaningba phawtriba sibu aibo ahingsida amuk iru sakhigadrane. Masado hainadabane helakpadagi maninglomda chattuna laija ising sadeng lori. Masa aduda maring maring chatlamba ado khara makhaidi pharaboi khalli. Mapi phizol hongduna phamung aduda kakhalakli. Mamit ado ushinduna tumba themlare. Mikap ama tumlammi. Tumba aduda thoibi mang amakhak manglai. Mang adudani mapuroiba hembana wanglei akhaba thaktuna ngauna phaina mayumda hanjilakhibado. Mamang thakta amukta tawdaba sajatni ngasi mapuroibana tawrakliba ase mapuroibabu yengna hai. Karino tawbirakliba asibo amukta tawdaba sajatbu tawbiriba asibo karigino kanaidagi wangleino amuk thakbirakliba asibo manam sidi asi hairaga thoibi ado makhut namana manatona do menchilli maduda nisa ngauraba hembana thoibigi makhut adugo phat kanthoklaga hairi. Karigi manam aina ngasi tawribase karigino ayam pente ngasi ase imanabagi machagi ipan thoram ama chalubani ngarang tuluhong kibe imanabaduna macha pokpuge harawna loihori aduga aigena kada chahi ahum helabasi phau imitta ichawba phangdre thajadre shungtha thajadre imitta ichawga na haiba thajadre aina sumna ningamdana lennu punchi si uraga nang pelako. Asigamba wangang asi mapuroibana nongmata amukta ngang khidribani. Thoibi mitlodagi pirang sinthari aduga hairi. Karino haibiribu wafamadubo sibo aigi iralo nachom oirabasu samjirei oibe yadraba aigi punchini. Haujikti
Kana amatana aiba nuksibiraroi. Aina khwaidagi nuksizaba misak nangna phau. Aingonda adumna hairaba. Chatbikro. Nangna yum asi thadokduna chatbikro. Ai ase nangna maram oiraga mai ase khurabani. Awathami laba nangbu makhong chongge khaluba. Aigi wakhal lanba oiri. Haujikti Palemi mana haiba wafamda ai yarage. Sagai asi muttanaba ai nongna amuk luhonglage. Mapuroibagi wafam asida Thoibi mabukning adu yamna nungaitri. Mapi adu chadum taba makai kapjeri. Hairi adumna haibigano. Mahi pandaba leirang sataba nupi mani haibada. Ai isana yache. Adubo ai bu yumasidagi chatkro haiba adudadi haibigano. Ai na kongkonduna haijeri. Sagai asigi chada nau tabuk kananingai. Lamlan bikana amaga nauna luhonge haibada. Ai harau yachege. Ai badi yumasida minay oirabasu lehenbiyo. Mayu ngauraba hembana phuk haugatlaga hairi. Hey, nang yumasida leiba yaroi. Ngasi haiba numit asidagi yumasa thadokduna chatkigadabani. Asi hairaga makhongda turabi Thoibibu mangaksam madu paiduna soro jingthorei. Aduga sumang aduda inthaki mamang thong adu jetna lonchinki. Tanja aduda Thoibi mikap khangthok thoklei. Mikap thoklakpada mamai mamitta pina chotuna leirami. Mathamoy adu wasai manglangi thodok adubu hanna ningsing nakanda tumliba mapuroibabu yengjai. Aduga sut kappi. Mathangi numitni ngasidi yamna thajadaba mawongda mama ibe leina chakhomda changduna chak thongduna leirami. Thoibidi madu ubada angakpa phawri. Adubu manemna mangonda tathina tawbiba asina manembu kawbadi ngamjadri. Mama idu leithokduna mahaki kada adumak changlakli. Ngaihaki matungda ibe lei adu changlaktuna hairi. Hai Thoibi chaga si loirabani. Ngasidi imana niya hauna ngaga thonglibani. Ibungodi chaklukta phamawre. Punna chahawesi la oko. Ibe lei ngarangso maiba pibagi manakta chatlubani. Maiba pibana mangonda leida semzilaga lei adubu mapholtana takhairaga machum khara pirakhibani. Machum adubu yenchangda haplaga pijau haina sinarakpani. Madubu hapa yenchang adubu charabadi nupi adu mabukning oladabani hairakhibani. Wafam asida ibe leina nga thongduna mamang nupigi yenchang sarukda semzilaba machum adu hapduna otkhaikibani. Thoibi nahan makhaiga manadaba mawong aduda kharadi ngakchanaba phawri. Mamana kauba aduda mahaksu haugattuna chakham tamna changlakli. Mamana thangdoktuna sak iching thamba adu mabukningda chingnabadi phawri. Amuk chak chariba mapuroibasu yengjai. Mapuroibagi sakpham adubu uraga ngarang ahing mangkhiba manglanda oikhiba thodok adu amuk ningsingi. Thoibi kapningba phawri. Adubu phajinduna khangli. Hembana hairi. Nangbu kaidorabage. Nasa nungaitrabro. Chak adu sarikanda khara jasi lauro. Inchang sisu yamna hawi. Thoibi adu chak khara kotharaga inchang aduga khara totlaga chakho mama hui. Adubu masaduda karisu tawba phawde. Mahakna chingnaba adu chunggadra haina khallubani. Adubu tayonaramle. Sak chakluk adugi tangkhayamade chari. Chak toklaba matungni. Thoibi wakhal adu tarang chatpagum tawri. Phamung adudasu hipthaningba phawdri. Masa adu yum aduda lainingdaba ihai hainingdaba haibadu oiri. Matam sida mahaki tamlaba khungang aduda leihauba kana leitraba mallaba yum adu toina urai. Toina chatningba phawri. Koireko aina yumda chatkidaba. Kana ama leitabana aisu yumda adumak chatreko. Aigi mitchida mallaba yum adubu toina urakliba asibu karigino. Aibo amuktang yumda chatlukisirane. Tasengna hairabada ibe leina tawba thabak khudingmak ado Thoibi da tengbale. Maram asina Thoibi yum asida lainingba phawdri. Numidangi matamni Thoibi magi nupa hembaga wari sari. Mitluda pirangsu sinthai hairi. Imase mathwai yamna wazari. Sagai asiba mutkini khanbada masase laiman oiri. Aduna tamo nang thuna luhongbiyo. Sagai asi kandaba yade. Hemba asigumma wafam asina
ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯔꯪꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ? ꯍꯥ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯉꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯏꯊꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯂꯨꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯗ ꯅꯧꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯖꯥꯎꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯖꯩ, ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯨ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯖꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯏ, ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯂꯩꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯤꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯦꯠꯅ ꯆꯦꯡꯖꯪꯕꯤꯗꯣ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ." ꯏꯕꯦꯜꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯣꯠ ꯃꯦꯡꯕ ꯃꯥꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ
ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯌꯦꯛꯁꯦ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯪꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯩ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪꯃꯛꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯍꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯠꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯖꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯟꯊꯔꯝꯗꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗ ꯅꯧꯗ ꯃꯨꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯃꯨꯛꯅꯔꯦ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯐꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯆꯩ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯨꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ
Nawana paushu amatta su takidre. Mane Sanatombina Nachade haina palakpa asida Thoibi ado mapukning nungshirei. Mitlu da pigi irachilai tapna khumlai. Ine ai ithanta lakpani. Ai ki icha yaudre. Nacha yaudre haibadi haujik phau angang poktre asira. Phanadi kuire ko nangna luhongkhriba se. Nahana angang ama yaubadi yaraba poni. Se kari su khangan nangi nane leiri. Laitin khurumduna yengkhisi. Laitin kaya khurumduna yengli. Adubu icha pokane haibagi mamidi tamba amata udre. Ine thazadre. Handak mapok asida aigi imitta icha ugani. Mama haiba mingtholada phangane haiba ai thazadre. Adumna haiba hongnade ko. Ine leiri hairibasini. Hayengmak lai khurumba jachi. Ine na khangba amai bi ahaiba amalai. Mangonda yenglusi. Manegi wafam aduda Thoibi ado karisto khumludre. Adudi Thoibiya nang su thaiba inkhang losilhauro. Ine so muk chalagi. Hore nang na thabak losinba loiraba tungda ine hoida lau. Namidangi thongnaba cheng kharaga inchanga lauraro. Adudi ai chatle ko. Asi hairaga Sanatombi do chatkirami. Sanatombina Thoibi bu yamna luna tawjabani. Thoibi gi mamana aroiba sor holamdai mikup aduda mayum pan khrabi machanupibo section yengshinbira uko haina shinabirambani. Somdana ibelai gi mayumdani. Ibelai adudi masunupa ama phanglabada yamna haraujarami. Masunupa adugi mamingbo mana tangna phangba mani gumbani haiduna mani thoiba haina kaubirami. Masunupa aduda pamduna laikhre mahakti. Tanja aduda imungdagi mamong nupi mem thoidu thoglaktuna hairi. Ma chaga siloire khara sa thokpiraro kadai angang ado ai amuk pam haurage. Ibelaina khummi. Chaga chaningdrida ai horen ko ne isunupa siga charage. Masunupa aduda yengduna amuk hairi. Bhuboki mani thoiba nangbu chak lam labarani. Lamdri haidei bema horen oina charage ye. Tasingna ibelai ado masunupa adugi wakhalda karino matawkhre. Laikai masunupa adubu puthokduna thoi. Aduga lambida thengnaba misingda hai. Nakhoina aingonda nasu kayam chaurage haina toina karimna kibado tu. Haujikti aigi isu haidosida lei. Masak matawga onthokna phajakraba. Laikai asida aigi isu dongna phajaba angang amatta hek leiramoi. Nupiduna mathanta khalli. Ibelai haibi mi phatta se. Masunupa ama phangle haiduna tawjariba nappal asiyenguni. Maral kaisu leijadrabi mamong nupi Thoibi adubu yum madudagi hek tanthokiba ngamida laima onthokna phatte haiwani. Mathangi numitni Sanatombina mafi adu nalap setuna Thoibi hoigi yum tamna laklammi. Thoibi nangbu kadaida leibage. Imongda changi Sanatombi adu phamung aduda Thoibina kaptuna phamduna leirambadu uri. Aima kaptuna muk leirabro nangbo karigino nangna kaplibadubo aina chingnabu wafam amadi leirise natte Thoibi nangise yum masida nongmanini leiga haiduna laklibra natraga ana yum madudagi nangbu tanthokpiraklibra. Thoibina kapna khumlai. Ine wafam asibo ichilsina karamna pallo haibage ayakase nupi ama oibada matik chadrabi nupine sagai amagi mau oiraga icha pokpa ngamdaba upal ama oiraga mahayanba ngamdaba mapokne. Asigamba mapok asibo kanana nuksibigani. Inemgi saraida aihak mafam aduda khangduna leiba ngamdraduna pumnamak ase aigi irane haina khandokduna yum madudagi khong thangdorantuna ima ipa anina thambiramba mallaba yum asida punsi asi malelage haina laklabane ne. Thoibi ado kapchai. Mane Sanatombina mabu themjinbi. Magumbanasu imauda adumna tawba yabrane. Imaugidamak ai leirisidi aina chattuna chap chabi wa mangangnarukigani. Macha poktrabadi yum maduda leiba yade haibro. Mahaki aduk pikpa pokjelado aina soidana semdoklukigani. Ine matamado henkre chatlabasu kanararoi. Haujikte nupi ama thiduna laikre. Macha nupa ama pokle haina su pautan.
Makhoi yumduda nungaina leijarasane. Madu yaba haunadene. Nang si yum adugi mauni. Yum adugi yumburimbini. Makhoina kari matik leiduna aigi imabu yumdudagi tanthokpa sai. Macha pokte haidunabu asumna tobu kanana haunage. Inena soidana mateng pangani. Si karisu khangano. Adui saru na phiedo ama hongdo. Inega punna layeng basachi. Thoibigi waraba matam masida mane Sanatombina chongthoktuna lepiri. Aduna mane na haiba wafam maduda yadaba sungamlamde. Mapi ama hongdokle. Aduga yum adudagi makhoi anido punna thoklakminari. Sanatombisu thoibigi pawadu tabada yamna nungaijaramde. Mathamoi aduda makhoibu sauningbasu phaurammi. Asum lakpana haujikti makhoi anido amaibi kaboklegi mayum adu yaure. Sanatombina mamang thaduna changlei. Amaibi kaboklegi yum mamang thangba saruk aduda saduna thamba laisang mamang aduda amaibi kaboklei adu leirammi. Mabukningda dan chare haina khalammi. Sanatombina kaurei. Ima kaboklei aikhoi lakjariye. Kabokleina Sanatombibu uraduna kumlei. Aima Sanatombini na Unthokna thajadana lae haiwani. Kanano nanga lakminari basina. Aikhoige yumlo nabi sakhedo khangidana mahaki machanupi ni mamingna thoibi gawi. Inaw nupi sakhegi machanupi oireko. Aidi masaka amatta khangludre. Phida sidi hekta ka khatlaga phamu. Makhoi aniedo thariba phak aduda phamthai. Kabokleina makha tari. Kari leirage Sanatombiya. Nangna aigida lakpa shibo. Sanatombina wafam amabu tanage haiduna laklibani. Tu imaw nupi thoibi ase onthokna laibak thikraba. Mahakna luhongkhibase haujikpudi chahi mari hele. Asuk sanglaba matam ase mamitta macha amate hek uba ngamdaba asini. Masina maram oiraga macha pokte haiduna. Amane madunasu mahabu yum madudagi tanthokpirakli. Wafam asibu tanage haiduna imagida laklibani. Karamba manemne haibagi madudi. Macha pokte haidunabu mamaw nupibu hekta yumdagi tanthokpa asibu hongnabra. Bema karisu khalluganu. Se nangi nama amaibi kaboklei ai leiri. Aine soidana angang oiba ngamnabu honagani. Ima magi se masa se tinyet layet leibra. Karida soibadagi angang oiba ngamdribano haibado amukta phajani yengbiyuba. Ho ai yenge. Ado ai namaw nupi asida karigumba kharadi hana hangkhige. Asi hairaga mamayado thoibiromda onchilaktuna hangba hauri. Ibema nangi siyong khada angang oiba ngamdribashi nangi wakhalda chingnaba maramga leibra. Chingnaba wafam leirabadi imada hekta sengna hayu. Sanatombina thoibida hairi. Sese nangi pumnamak ado ima sina phanaba loina yengbigadawribani. Adunane wa amata lotana nangna chingnariba singado imada tamduna khanghallo. Thoibina magi pokningda chingnakhiba wafam singado tamba hauri. Ima chingnaba haibabu adungai aina leisa pharappa matam adwaida khulgi lai haraubada aisu thogal toba yauki. Maduda aigi khutta paiba laigi humaibu soibadagi ikhut asidagi nanthakiduna leimaida daki. Khongna susoki humai adubu aina amaiba amaibi mi kanama udringai lon laukhatki. Kari sukok thok samthokpa shu tawkire. Wafamada tuminna lochinduna thamki. Aduga nongma aina turelde ising sokpa kumba kanta musuk muna chingu lai amana ngamthoiduna leiba adu thengnaki. Thaudok ani asini aina chingnariba ase. Kabok leina thoibina hairaklibu wafam adubu taraga khumlai. Is lure da tawriba shidia. Laigi humaibu leimaida thadaba. Khongna sokpadi phattedo. Karigumba soibadagi leimaida takiba thoklabasu. Laibong aduda thogal gauba amaiba amaibi singda hairaga. Kukthok chamthok hangadaw hobani. Adubu madu pumba nangdi lochinduna thamkraba. Maduna maram oiraga nangi namitta nacha uba ngamdaba soidana oigani. Aduga turelda thingnaba amuba sakpham adugidi karisu tawroise lai khurumduna yengsi. Sanatombina khara pakhalap tawna hairi. Ima maibiya adudi kamdawba. Imaw nupigi mamit asida macha amata uba phanglaroidra. Sanatombiya
Pakhatkanusi, ima lairi. Imana lai tin taina duna yengi. Matam maduda, mahakna kokthok chamthok haurabadi, karisu tauram loidabani. Thoibina tapna amuk khumlae. Ima, Jingu lai sangda changduna, kayarak hanjin lai khurum lore. Adubu, aina langjakiba iral asidi kokpiba laitre. Aigi punchi ase, makoktagi soikraba male. Pukningda, wakhalda, taibong mapu mabu ningjabadi, supnatagi. Aigi wakhaladu nungainabani. Ningjaraga pumna makokadabu oiramlabadi, ngasi amaiba singna, sizinnariba laiwa laishon kaya ase, leiramdabasu yai. Aduna thoibi, Hojik ai Jingu mapau lauge. Nangi aswaibasu thidoke. Aduga kari karam tauraga kokthok chamthokpa yagadabano haibadusu yenglage. Sanatombina hairi. Imana phajana yengbiyuko. Imong nupi ase macha yaudaba yadabani. Amaibi kabok layado magi laisang aduda mamai onchinkri. Phambrek tana phamlaga amaibi ado khoyum mapau lauba haurai. Ngaihaki matongdani Maibi kabok layado mamit tapna pangthoklai. Aduga mamai adu laithoraktuna Sanatombi amadi thoibi makoi anida yengduna hairi. Aina khoyum mapau lauduna yengbadadi thoidokpa phattabadi oidri. Angang oiba soidana ngamgani haiba thaji. Mahaki masada lairiba ayetpa singase hana amukta lai khurumduna khaidokpa dai. Sanatombina Ima maibi kari thoramno tawgadawba shibo Loina haibiyodo. Ahanbada aigi laisang mamang asida phattaba tinyet layet piriba laising asigi chakha piduna khurumsi. Adugi matungda nakhoigi khulbu koliba laining thawadugi sanglenda amuk chattuna lai khurumsi. Madu loiraga sanglen adugi maningda laiba laigi pukri duda namong nupi thoibi ase ahumlak irup hanchi. Tasengnabudi laigi pukri mada kumbasi phabanati. Adubu Jingu magi maphamda ira langjarubani tawdaba yadre. Kabogle wafam sing ase loina sinari. Hayengi numit asida lai khurumba haurasi haina matam leple. Akachel khara katlamlaga Sanatombi amadi thoibi makhoi aniedo mayum tamna chatkre. Somdana ibelegi mayumdani. Ngarang haiba numit asidagi mahaki mamong nupi mem thoyasi masadu nari sari tawba haurakli. Ibe laina masunupa mani thoiba adubo nahong ama tauraga manamda pori aduga chakhom maduda changduna chak thongli tanja aduda machanupa hembasu mayumda thonglari sakhomda mamana machanupa adubu poraga chak thongduna leiriba adu uraga hembana hairi Ma namong nupi mem thoidi kadai lekhige mabo masa nungaite haiduna phamungda hiplibani hipjara sanu haidana Namidangi chaga sidi imana oina thonglabani. Kari, masa nungai de haiba. Hidak lang thaka bijadabro. Asi hairaga makhoigi kada changkhirami. Phamungda magi nupi mem thoini hiptuna leiri. Hembana hairi. Daribro. Nasangam de haibabu kari oina ngamdribano. Phamung aduda phamtharaga makhut aduna mem thoigi laibak mapa aduda haifet thenglagi yengi. Mem thoina tapna khumlai. Yamna kanangamdaba nateda. Ado khangde. Isa se haining singning ba amta pokte. Ipata pathai. Kari chudawruse. Hende henjilaklagana maiba amatanasi. Aduga lai khurum hanchi. Mem thoigi hakjang aduda layong masak khangdaba laina ama naduna lairare. Mathangi ayuk aduda Sanatombina thoibibu puduna amaibi kabok laigi mayum tamna amuk chatli. Thoibigi damak Sanatombi shuwabaga amata khanglamde. Laibak thirabi mahaki damak phaigak phaina lepiduna leiri. Amaibi kabok legi mayum ado yauraduna changshilli. Kabok leina makhoi anibu lakpa adubu uraga hairi. Sanatombiya nakhoi ani laklabro. Awima nganne hekta laklabani. Asi haiduna makhoi ani do phida aduda phamthai. Phari mi kanama laktringai shida namaugi se hana loithokhaurasi. Thoibi se lai khurumsi. Chibu khurumlabadi nangi hakjangda leiramba. Tin yet la yet pumnamak ado loina kokladong. Mashibu koklabadi angangi mami tamba haurakadawribani. Handakti maibi kabok laina thoibigi maphamda ajet pathajaba amasu pirammi.
Thoibisu thazaba amaga loinaduna mapu mabu ningjari. Amaibi kabok laina yangkok amagi mathakta la machet khara setuna thamli. La sing adugi mathakta lay amamam hai amamam cheng maru khara khara chandi mayek amamam asina chingba hapli. Madugi matungda hairi. Thoibi na phi phidon jingkhatlo. Aduga sida changlo. Na khu khuda kunduna phamu. Thoibisu setliba phanek ado phidon jingkhatuna khuru kunduna phamthai. Adumna phamlabada kabok laina khubak ado ahumla khoduna laison chonba hawi. Laison adubu sonba loirabada yangkok adubu makhut aduna pai. Adugi mathakta thangola mahap laga thongal tamna puthokri. Thongalgi makha thangba sarukta la machet chingado amamam thamluri. Thangol adunasu laimaida chingli. Adumna tawba loirabada manungda amuk changlakli. Amaibi kabok laina hairi. Lai asi makhurumba loirabanina kharadi phari. Makha taba lai khurumba asina lakliba thangja namit asida oina khurumlasi. Nakhoigi khulda khurumgadawbanina aina oina hekta laklage. Sanatombina hairi. Ima maibi thabak asi matadi sohenbinuko. Imau thoibi asigi mamitta macha soidana uhanbiyo. Akatcha khara amasu katlaga Sanatombi amadi thoibi anido amuk thokre. Nongmagi matungni somdasu ibelegi mamang nupi mem thoyedo anaba kanne henjilaklammi. Maiba pibabu kauduna mamang nupi ge anaba adubu yenghallammi. Bibana hairi. Aina khurumliba lai siga hairurabadi namang nupi ge anaba se phabadi yarabani. Adubu karimata phaba kauba leitabasida aishu karino haifam khangdre. Ibelaina hairi. Dada amukta phasana yengbiyo. Imong nupida nariba laina asina karino. Masase nongma nongmagi asum asum sonjen bihelai. Aidi wakhalase leitadre. Ibelai namong nupigi laina se karino haiba aisu khangba ngamdre. Hayeng lahang chila lai amuktanga khurumduna yengkhisi. Natragana atopa amaiba amaibi matanaduna yengge hairabasu yengo. Haujikpu kanamuk thiruduna tanaruduino. Tadana phanabu yengbigadabani. Aigidi tadada loina sinakrabani. Asumna imung asidana memthoina kanna naduna leiri. Mahaki machanupaduna ibelaina lauduna leiri. Mapuroi behembasu thabak phazana amata chatre. Mahaki nupina adumna naraga leiba aduda wakhaladu phumbangnari. Asumna numit khara masu haujinkibana thangja numit haibada oirammi. Amaibi kabok laina magi mayumdagi ayuk nganta ado thoibi hoigi mayum tamna chatlammi. Thoibigi mayum adubu yauraduna changlai. Mangol aduda leptuna kauri. Thoibi! Thoibi! Nama kabok lai lakliye! Imungda lairiba thoibi so mapaldagi kaurakpa adubu taraduna thuna mapalda chenthori. Aduga hairi. Ima lakpiredana. Kaigi leplaga lairino mangol sidi hekta kakhalo. Phida ama thaduna mabu phamthalli. Aduga hairi. Ima amukta phambiram khoko. Ine Sanatombido amukta kaurukhige. Ima lakle hairukhige. Asi hairiga thoibiyedo sencha chattuna mane Sanatombibu kaururi. Sanatombisu lai khurumbada setnaba phirol ama setuna lai. Sanatombina hairi. Thabak atai tauringaida hekta thingdokhiba. Asi hairaga amaibi kabok laigi manak aduda phamthai. Amaibi kabok laina hairi. Adudi Sanatombiya matam masingalingaida chingu laisangda hana chatlaga lai hekta khurum thoklurasi. Sanatombina thoibibu tanaba hairi. Thoibi nangbu naphido hongdokpa loirabadi thoklao matam masingalinga sida lai khurum lurasi. Nangna hekhiba hailai adusu puthorao. Thoibisu lai khurumbada setkadaba phirol adu setuna makhuttana shinga machamada hailai khara haptuna puthoktuna thoklakle. Sanatombina amaibi kabok leibu yengduna amuk hairi. Adudi ima maibi chatnaba tawrasira. Asi hairaga phamlibado hogatli. Makhoi ahumado khulladubu koliba chingu lai adugi laisang leiriba mafam adu tamna laklammi. Kabok laina thoibi da hairi. Bema hore nangna laida khurumba matamda nangna tawjakhiba soikhiba lankhiba kayado
Ngasidagi kokjarage haina khurumuko aduga nangi namitta naja masu uba phangjage haina ningjauko asumna laisang ado yauri laisang mamang ado ising asing manaki toktuna nana wai dei thokli madugi matungda laton ama tharaga mahakna mayumdagi purakpa hailai khara ado katli khuro kunduna chingu laima bu ningjaba haurakli laining thau lairembi animak ngasigi korong nongcha asidi namom tolabi aina chingu anigi nakhoyada hairang leirang katuna khurumjari adungai chingu nangi harau sakshen tamduna thaudok kumhai sanaba matamda aina laigi humai aduba ikuttagi tahanduna khongna khutna sokhibado pomna makopiyuko ningjabada haijabada thaujan biba mapu nahakni nanai nongdam thirabi aigi iral pumba se loina kopiduna khoiji khada taibang nawa amata mitam hanba ngamba ohenbiyuko asumna thoibina ningjai manakta phamlibi amaibi kabok leisu laigi maro londuna thoibibu kokthok chamthokpiyu aduga jingu lai mangondasu thauniduna haijai asumna lai khurumba ado loiraduna amuk thoklai laisang adugi maningda leiba laigi pukhri du tamna laklammi kabok leina thoibida yengduna hairi thoibi phanik ado phidol chingkhaduna letliba phurit adumati lawthoklo nasam pulliba adu su lawthoklo aduga ne nangna horen iruptuna leiringai mikup khara aduda nabuk ning aduda asumna khalluko ngasi aina laije ikon pukhri manung asida lupa asina aigi mapokta leiramba pap khudingmak loina kokjabo oijage ko haidana thoibi su wafamado hoi haina tari haujikte thoibi ado pukhri aduda kumthanaba thaurang tawri masadu khautakte chai adubu punchida phangduna leiriba chaina kaya adubu kokpa ngamlabadi khanduna mamit manado chejet oishinduna pukhri aduda kumthari khara kumthabaga makok adu irol nungda lupsinduna iruple mabukning adudasu papumba kokjarage haina nijari pukhri aduda ahumlak iruplaba tungda mathakta amuka khalakle kabok leina hairi nasadu karimada taithokpa yadi taithoke hairabasu horen ayum yoraba kanda taitho napi adusu amata sumba yade ko sumdabi balangkhokta phaugadabani makhoi ahummado mayum damna halakle mayum aduda makhoi sing ado phamli kabok leina hairi tawpham thokpasingdi loina tawba loi ngasi nini humni sigi manungda nasa aduda kari ahongba lake haibado amuk yeng adudi phare ai so amuk chalage sanatomina akachel khara amasu katle madubu puraga amaibi kabok layado amuk chat khirami namit nini gi matungni sanatomina wafam ama hairi ai wafam ama haige nangi nane ibelai hoida chatuna haujikti mabu chap chaba parama tambi batari imobu karigi atukwana hingluga doino yammaduda imogi su hakchauna leiri makhoini hekda tanthokpa ngamba natte ine adumna tawrashida ai karisu wade yamsida do maklai jage adumna leiba haunadi kairo lekai miyam asina nangbu karini haina haina kini hayeng makhoigi yumda chatuna wafam pumba tamluge makhoigi piklabu wafam ado chumthokluge natrabadi lamdam nakhiba tare mathangi namitni ibelegi mayumdani laikai mache lei madu laktuna leiri phamungda naduna hipliba memthoigi manakta phamli se kari su tawrisi nanemna lai kanna khurumli memthoina tapna khumlai ine ai thajadre ai ase koina sangna hingduna leikine haiba thajadre hai adumna haiba haunadini nangbo adumna haiganuko nanemna tawriba singase nangi anaba ase pumba phandaba ngaktani mapadagi ibelaina laima bu kauthoi masu nupaduna phamungda tumli ibelaina hairi iche aina tawgadaba sibu karino imong nupigi anaba sinaga sungpha phaba ngamdabani ai su khangdre ibelai laitin kaya khurumlabasu phaba kauba amata leitaba sida makhoi anina mangolda wari saduna leiringai tanja asida thongadagi nupi amakhak changlei nupi edo sanatombina hanglei karigumba mata hangjagi yum masibu ibelai hoigi yum oibirabra mangolda leptuna leiribe ibelaina khumlei
Ai samakni. Kari thabaki lay man hairi. Ichya, mango sida kakhat biro. Phida sida phambiyo. Sanatombi do kakhat na phammi. Aduga hairi. Ai thoibi gi maneni. Ai gi mingna sanatombi kawi. Inaw gi maphamda karigamba khara haigi haiduna laklibani. Lagliba nupi aduna thoibi gi maneni haina palakpa duda ibelai amadi laima makhoi ani di swai laukri. Sanatombi na hairi. Taibong miyoi bai khoina. Longna laina duna lairiba. Yumban bagi lambi da khongdari base. Mamitta macha uba ngamdrabadi mapung phadi. Longna laina ba yade haina khanbiri bado yamna langan. Imaw nupi aduna yum masida kari akai ba chatlambagi damakna. Yum masida ki tanthokpirakli ba dubo. Miyoi bagi minungsi haibase yamna lubani. Phattana khallabadi phattana ngakta ugani. Macha pokte haiduna bo aduk minungsi laitana otpa naiba tawba dudi kit henmali. Nupi asina asumna hairakpa asida makhoi ani edu tumina lay. Sanatombina makha tari. Ay mahaki maneni. Nakhoi gumna phattaba misak amadi ay natte. Mahak puthu na lauraba lao. Asi haige haiduna lakpani. Mafam asida kuina sulay thaningde. Asi hairaga sanatombi edu phuk haugatuna chatkirami. Ibelay amadi layma makhoi ani edu mitka yengnaduna lehawi. Wari asigi mamingna Sakthebi Laisabi. Wari asibu ibirakpana athauba laishram. Thaina matam amagi warini. Matam asida chauraba laibak amagi Rajkumari ama lairami. Mahaki mamingna Tamphasana haina kaurami. Rajkumari Tamphasana kuchumurami. Masamdu sukhoirami. Hek yengbada yamna thiba nupi ama haibadu oirami. Masak yamna thiba asina nupa pakhang kana amattana magi maphamda nungsi pami haina khak hairaklamde. Nupa na pambidabi nupi haibado mahak oirami. Rajkumari Tamphasana mingsel ama makhuta pai. Mahaki muraba maithong adubo mingsel aduda yengi. Magi wakhal adudadi mahak asi yamna phazabi nupi amani haina khanjarami. Momontawna noktuna maithong dubo mingsel da yengjay. Aisya, thoini hena thibadi nateda. Kuchu sina khara mamkhiba sida yengba heitaba makhoina thi haina haibagi wani. Kaishu thiba nateba. Asi haiduna mahak mathanta nokjay. Amuk makhatai. Laihawa si manachong oina napa sida thechilagi. Oh, yamna phazareda na si oidia. Aigi phazaba sida nachong masina magul amuk kasu hena haple. Phazare. Kanading asidi. Leikol da chatlugi khaidaba nupa thingnabara yenglugi. Asumna khalladuna isai ama ngangduna mahak thoklakli. Maduda mahaki mama maharani na. Hai, nungthil babub asida isai ga nganglaga thoklakliba dubu kadaidano nya. Rajkumari Tamphasana na mama bu yengduna. Kaino ima? Nacha ise leisabini aswai phawba koiruge tawbani. Hoine he. Aigi ichanupi si leisabi kaina haibudo phari ko. Ibema kanaroi. Yumda lihingdana layu. Nangna khalliba wakhaldo ima su loina khangba jatni. Ima, ai koiba chatluge haibani. Aibu khamakanu. Hoi ichana phana yamna koiba chatunasu. Nupa pakhang kana amattani ichabu pami. Nungshi haina haibirakloi. Adugi saruk ima wa haigi taro lao. Imagi wathido ai taningdi. Ima, ai chale ko. Asi hairamduna mahak thokirami. Maharani na. Hai, nangbu chatkino haibani nya. Asum chatkini masya. Ichani haiduna ikoina pangnungta nungsibagi wani. Masak asina kachin lai mumali. Kanana bu nungsibidoino. Mapuroiba ningthau changlai. Ningthau na magi nupi da hangi. Nupi, nacha nupi asina chatkriba sibu kadaidano nya. Ho, koiba ne ye, koiba chatli ne ye. Kaino, mathanda thadokriba sibo. Kanano maga chathankiba yadabro. Ho makhoi mapa, nacha nupi asya kari su tawroi. Nangi siya, nupa na hanaga nacha nupi da karan tarakani haina pakhatlibro. Madu mapakhatpiran. Nacha nupi gi masak asida karamba nupa nano laknabira kadaba sibo. Hai mama, nangbu adum na hainu ne. Icha se sanani ne, sana. Icha mathanta pokpini. Hare! Nangi nacha kuchu na musuk muba siburo
ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯇꯟꯖꯩꯗ ꯍꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥ 9 ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯍꯣ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯁꯤ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯨ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯪꯕ ꯁꯨꯡꯅꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯎ ꯁꯨꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯕ ꯁꯥ ꯇꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯉꯨ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯔꯗꯨꯅ ꯎꯟꯁꯥꯒ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯗꯅ ꯃꯁꯝꯒ ꯇꯨꯔꯨ ꯇꯨꯔꯨ ꯈꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯥꯆꯦꯜ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯔꯨꯝꯁꯤꯗꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯁꯛꯅꯦꯅ ꯈꯨꯠꯊꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯁꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯊꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯀꯨꯆꯨꯁꯤꯒ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯔꯨ ꯇꯨꯔꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯒ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯥꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯁꯛꯂꯤ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯇꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯏꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ
ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕꯔꯅꯦ? ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕ꯭ꯔꯕ? ꯃꯨꯗꯦꯗ, ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯣ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯉꯧꯏ꯫ ꯑꯩ ꯉꯧꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦꯀꯣ? ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯦ! ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯑꯌꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯏꯇꯥ ꯐꯖꯕꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯉꯣ, ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁ ꯐꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯝꯕ꯫ ꯏꯇꯥꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯦ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣꯏꯅ, ꯅꯣꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯗꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣꯏ, ꯁꯨꯡꯇꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯪꯉꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ, ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯩꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯊꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯃꯥꯗ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯄꯅ ꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ? ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒꯦꯕ? ꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥꯕꯣ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯩ ꯃꯥ ꯁꯨꯛꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯃꯥ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯨꯒꯦꯕ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ? ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯨꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤ, ꯑꯩ ꯃꯥ ꯁꯨꯛꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯨ ꯋꯥꯁꯤ, ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯕ? ꯁꯦꯡꯂꯦꯀꯣ ꯅꯪ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯋꯥꯎ, ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯐꯖꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ? ꯃꯥꯒ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯛꯐꯝ ꯊꯩ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯝꯕ? ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯊꯨꯅ꯫ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯣꯏꯕ? ꯁꯨꯡꯍꯧ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤꯁꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯅꯅꯦꯀꯣ, ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯏꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯁꯨꯝꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯉꯣ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣꯀꯣ? ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯕ꯫ ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯊꯤꯠꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯇꯧꯉꯝꯕꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯗꯒ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫
Mashi Piesina Kanjinge Udanaba Asi Haiduna Mana Illiba Piduna Manjigi Maitonga Dubu Kanjili Maduda Raspumari Tampasanan Hai Kaino Angobia Nanga Pinaga Mukumjilibaduna Nangi Pido Ayanginde Hado Mashida Lady Bunupase Nanginati Aigine Aigi Kanglaba Nangam Tuna Jalhoro Langle na manja da yengduna amuk hai Kaino da manja Nang na dumpam dun Lady Baduna Sat haugat pa yadaba Nangi se sak thibi nupi si pambagi wara Nati da kaino Asuk yam na thibi nupi si bu ay na pamgadra Tampasana na phat hai Haujiki do ay phase hai ra Harawi he ay bu phase hai se Nang kakta na mangay Ay nang ganug sinatabi yara roy Si ay ki kutang si pairo Ay bu puro ay isa na yari ba Raskumari tampasana di Matanda panghada haraw jarami Langle na pang sauda sausay Tamanja Haujimag ay bu pudo na nakoy na yung dachat kadabani Nanggi hagtagta isa Mi hatpi oidori Si ay bu pudo na chatlo Langle Nang bu magtatagta ko idoge Nanggi do matang yam na chade ko Karigi matang chada ba no Nang na migi oy kraga ay nakapto na lihaw ba dora Nang napamli ba siya Ay di madungam loy Ngasi di nanggi na tung ina do na ay atum chakraga to ini Langle Ay bu Langle na manjagi magkudang do tapay do na jingi Lao Just lao Sa lao ba Langle na manja bu jing do na pokri Raskumari tampasana na mahak matanda lihawi Aya Masak pasaba na ba siya Nupi si na jing do na po do na jatkri Pay Ay sun nupa mathiruge Apang ba may hekta jing do na puge Asi hay do na mamay patlay tok do na mahak may kaya madajatli Laykol sige mapam amadani Nupa ahum kag pam do na layri Amana hay Ito Aikoy ahum si kaya da tola mani yung mani Makoy loy na nupi amamam ka Aduga aikoy ahum na nupi matapang na ba Ito kamay daw si ba Aikoy ahum na sumay na pang na sumlay siya hay na bro Amana hay ri Kamdaw ni ito Sak hay ri hay jan da na tejel Kutsi na sel si ki matapay ba sunati Mashida bu karam manupi na na Aikoy da yarak ka daw ri ba si ba Ay di na Sung thabo thajadra ni he Khangde Ay gi wadi na Upaya ma tawraga foibani khangde lakpani khangde nupi amadi koini se Asong mamang lekai gi thambal do Haujik ay ni yam kana lumlibani Mamang lekai gi thambal haibadi Ama laisabi aribi ma leibudoro Ligare liroida masu amomni Phangda phangjilaktrabani na kari upay le Yum panbagi matam hendoki daw sarok Aribi oisu madum lawjarige O lawro Laisabi aribi lawgera Hanubi lawgera Noy apamba lawner Nakui si imanabani Ay gati na ikay na haibada Utok na lem kidre Aikoy daw sa pajabadi lemi ko Oy ba pibam do Jukni ko sari ba do Maduwa ka daw Nanggilay sabi aribi thambal lay na ba Ito Nanggi na kanalay di ba Amado na kumlai Ay so sumwakal kalini Makarong ki abok pisak to Mana thak na baberi lay riso hay to na Ingon di hik pa kontay Beri sum lay ba na doy sharu Beri mapul kara lay biraga Aikoy do oy na lingda na tamla shira hay do na kali Hira Nanggi wado tabi yaba wana tida Hanubigi wari ka daw sili Ay di na Phangda phangjilaktra di Laybak asigi Raskumari do Ma daw na masak tibi ni piyoy sa dum yari ni Ngay ko ni Nang namadu hayraga Madugi Raskumari tampasana do Masak yam na timanda na Nupamata na pambidi kay na hay na Ado ba di chumikay no Magi masak khuti do da Karamba na pana na pamdo siya Ay sa pamdi Hoy bungo Panati ba tarabasu Marandu yung wadana Mi Raskumari ni Jawra ba laybak asigi Amata pokchabi Raskumari Ma amalaw ba panglabadi punsi siya Marik mahaw thok na Chaning ba ta chado na Shening ba ta sheto na laybiyar gani Ho adu ay raga na Nang laybak chang hik yang hawro Lambi lamjaw da matanta koy chat yam chat pani Tingna ba mapam da hek ta paro Adudagi di ningthaw na macha nupi phai haiduna Nangak ado Adam kagpi krasani Hira Ashibu wani kaina Asumna Makoy ahong wari sana do na layri Somdana Raskumari tampasana na asum lakpa asina Nupa ahong pam do na layri bado Amuk hek uri Asida laba ahong di pamisya Masak asibu pasaba amat tabu yaw dini Ama sina ji hek tungladana Ama sina pura may jaw ni
ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯧꯔꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯀꯥꯕꯛ ꯀꯥꯕꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯑꯁꯤꯔ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ ꯑꯆꯪꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯒꯝꯂꯗꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯒ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤꯍꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯑꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯒꯦ ꯑꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛ ꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯎꯃꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯩꯖꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯒꯦꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁ꯭ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯞꯄꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯦ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥ ꯀꯞꯄꯦ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯞꯄꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯇꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯀꯥꯆꯤꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯆꯤꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯈꯨꯅꯤꯡ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯨꯕꯥꯠꯂꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯀꯣ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯐꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯤꯒꯦ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ
Masadu tumningba phaurakli. Khonga hamlaroida. Hayeng ayuk hawgatlaga oina hamlage. Asuk yamna tumninglaba asibu phamungda changlaga tumlage. Magi phamung aduda thok hipthai. Makoka monge hektainabaga mahak khro khro na khokhai tumkhirami. Wari asibu ibirakpana Mina Thanga. Matamdo ngasidagi chahi phanayamna ngallingaigi matam amakhakni. Matam asida Thembong kauba masaklot panupa amakhak su leirami. Thembonggi sinpham asina mithai yonbani. Ngasisu Thembongdo khul amada magi mithai mayamdo puduna laklami. Khul asida mahak toina adumak lai. Mahakna laglibagi maram su leiri. Asumna Thembongna machu gi mithai mayam puduna lakpa ubada khulgi angang makhaido yamna haraunai. Magi mithai adubo yamna su leinarami. Somdana thadoido mithai yonba lakle haibado khanglabada ningai tauri. Ima mithai lebiyo ima aigi mithai lebiyo ba. Chaurel na hai. Angang gi mithai haibado koklai ruba yadabra ni mama nangbo. Laima machabu khut sambiduna mithai leiba thorai. Makhoi gi hek konthong mapada leirami. Mama machana thoraklibadu uraga mithai yonba mahakna mapi lona deithokkhibadu angang oiribe thadoina uhawi. Laimana icha thoibiya icha ne chaningba mithai do karambano khalodana. Thembongda khalu icha bu karamba chaningbado. Thadoido mamai mamit khumjeliba Thembongda yenglaga mithai yonba nangi namai do hangdo o. Laimana hey masi angang sidi mingonda badumaina haiba haunabro. Ima magi masakse ay yengninge nangi kariming kawi. Mithai yonba nupaduna aigidi Thembong kawi ichagidi kariming kawge. Thadoi kawi ado mithai yonba ay nangonda wa mahange nang khangadra. Laimana karino icha thoibiya ibong sawiganu ko. Sawdede icha hango icha ne kari hangningbano. Thadoido mapi ira chelai aduga hai. Nangi manakta lakninge nangdi yam lapna lakpanina aigi pabagi leifamsu khangamgani. Nang aikhoi pabadu masak khangbra. Imagi thoibi ha khangbra ba aikhoi pabada yam oninge. Mithai yonba Thembongdo angangdugi mataududa yam nungaitana hangi. Nangi paba haibadi kanano aidi khangdebu. Aigi paba haibadine masak phasaba masaga yam phaba nangdawna sumote mamai sukhomde ado nang khangbra. Oh masak phasabado khange aigi imanabani. Mithai yonba nangna hayeng lakpada aigi pabado pura uko. Karino icha thoibiya nangidi pabongge imaga leiribasidi. Aigi pabadi Thembong mithai ama thadoida piraga. Thoibi thadoi mithai yonbaduda munna yenglaga nangdi aigi ming kamaina khangiba. Mithai yonba nangna thoibi kaubase aigi pabaga chop mane mi ataidi thadoi haina kaubane. Oh nangi pabana so thoibi kaubrane. Thadoi mabukni nungshina kauwe thoibi ayam thuna lakke hairambane pabado aduga made sunglak lakte. Thembong mithai do amuk supiduna sese mithai se amanang charuko hayeng ai nangi pabaga thengnaradi pautamke ai amuk halage ko thoibi. Pabadu thengnaradi ai lobula o hayu ko mithai yonba. Mithai yonbadu chatki. Mama machado yumda changminari. Chaurelna ichagi mithai leirakledana. Adubura pabo hayengdi aigi pabada mithai yonbana purakani. Wafam asida Chaurel magi loinabida khangyeng yengi. Laimana hai ichana wahang mayam hangbaduda nangi pabadu thengnarabadi hayeng pau tambige hairambaginida. Mathangi numitni ngasidi thadoido mamada karisu taklamdana mithai yonbadugi manakta thoraklammi aduga kawi. Mithai yonba. Mithai yonbana karamba mithai pambagi nangbo. Mithai angangba piyo. Mithai angangbadu mapiraga sida phamuni wa hangi. Kari wana mithai yonba. Nangbu chak charabro. Chare ado mithai yonba nangdi chak charabo. Chade. Kari gya
Nangi chak thongbinaba kanamta leitabra? Adudi nungaiteko. Ado, nangna mithai yonba laise, nangidi macha amata leitabro mithai yonba? Mithai yonbadu mapi ira chenduna. Ahigisu icha nungsibi ama lei. Nanggumbi ama. Adudi magi mamanadi nangi chak thongdaba? Magi mamadi leitabro? Mamasu machaso amata leitri. Mithai yonba nang kapabo? Kapteda. Nang kape kaigi kapinoba? Kapteda. Ahannabu kaprane. Nang kape doisu nangi macha leitabagi nangdi kapi. Ado ikhai pabadi ay leitabagi kaisu kaptabra khangde. Ay loba sunglaksu lakde. Mithai yonba nangi macha nupido yam nuksibra? Yam nukshi. Ay khoi pabadi ay kaisu nuksibide. Ay loba sulakbide. Mithai yonba nang ay khoi paba khangya haidaine? Khara khangbagi wani. Yam khangdeda. Mayam khango maming na lemba kaubane jingkhai lemba masaksu yam phasabani pabado nang soidana thira uko. Thiraki. Ay nangi mamaise yam hangdokningeba. Nangi mamicha pabaga manayeba. Makhol sumanage tawi. Ay dinatida. Adubura mithai yonba sida leiba imaga pabonga se aina paba hek hangbaga kappiba. Moigidi macha amta leite haye. Paba na aise moigi su macha ni hairiba. Ado aidi oiningde. Paba ki macha khak oininge. Ado aidi haibi inbi oyo haye paba na. Ima pabong haina kau moina haibi illu matam khray leiminaw haibada adom ille. Aduga pabadi aina haibi inbide. Ay loba lakani su lakte. Matangduda Thadoygi mama leimadu pakhatna machabu thiba thori. Thadoy! Imagi Thadoy! Imagi Thoy! Thoy! Thadoyna mithai yonba ay imana kaure ay chatlage ko. Thadoy mamagi manakta senchilli. Ima! Ay sida leiye! Icha Thadoy! Nangbu kaida chatluge? Ima! Mithai yonba ka wari sabanida. Tu! Mithai su piriba. Ha! Mithai yonbadi kadai? Thadoy makut thenduna. Tu! Aada leire! Gari hairiba mana ijada. Kaiso haide magisu aigambi macha nupi ama lei haujikti leidre hairiba. Adu khak haibro mana. Aduga madi kapsu kappe. Madi karigi kapliba. Magi machado nungsibagi oiramgani. Leima jingnaba matauda hai. Kari magi macha nungsibagi. Ichaga wari saduna kappa. Imagi Thadoy. Nang hayeng khaidi maga unaba yade ko. Ichana chaningba mithai do ima kaithildagi yamna leige. Karigi no ima? Yade hairadi yade ko sana. Aidi unagani. Thadoy. Ima, aina mangonda aigi pabada tamnaba wa mayam pau chinbane. Adugi aidi adum unadoyni. Hattaba miyoiramadi kamdawni. Nang phariga pukhradi imadi kanana ima kauhogani. Ima, nang kapaba? Ima kapisi nang udro. Nang imabu kaisyo nugsidro. Nung shirasu ay din nang ginachanate. Paba na lawbala akanda amuk jat kidoy sidia. Laymado, Thadoy da konchindo na hik-hikapi. Imagi Thadoy, nang imabu nugsidro. Ha? Nang imabu nugsidra ba? Nang si aigi ichane. Imagi ichane nang si. Matang duda, Jaurel su thorak duna. Ihe, kaidawre naman na chane. May pabo, icha se, aigi ichane. Mana ay se, maki mamana te haye. Jaurel nungay na. Layma, mangang nabu kari kang bagi. Jok manari ba kari gino. Asum na hik hayrak pasida, Thadoy na mapabong da yeng laga. Pabong, noy na haybi illadi ay bupaba ka unahan niya hayday na. Aduga imana yade. Jaurel machabut himi. Imana nang munugsi bagilak na bu orinida. Law. Pabong gachang lasi. Machabu pamduna chang minari matay manawdo. Asum taw na chang minakibado. Mithayon ba mahak na so laptak na uhawri. Thadoy, layma amadi Jaurel gi hekpok jabi machanu pinate. Luhong ba jahi panayam laba phawba. Makoy anigi mamitta macha amata uba phanglamde. Matamdo, ngasidagi na ikoy-koy dringay mamang oygani. Nong malay maga Jaurel ga wari sanay. Layma na
ता चाउरे ngasi de ai wapam amakak ta haijage na karino adu koi thokli babo kok hayu kai dorage nang napi ma thirage ra leima taning ba wangango ba ai ki wase taning tresira leima nang na ai se asugwa hali se karigino pambe oina haurabasu mahi pan pangam tabi leirang oina haurabasu leisa tam pangam tabi ai phu kari kana khigani nang na haining le se kaino haiba ai khangi leima adubo ai yaba sungam ngabloi ai nang bu nungshi nangi punchi bu pamu chaba misak ama oina nang bu nungai na thamningi ta chaurel na inaw nu pi ma purak pada ai penthok pangam kani ai ngamoi ne leima du thamoi sokna ai cha pa me chaurel sor asang ba ama hondok laga ai di kari supam lamloi ai se mapa haibu do oining lamloi khanbra ne leima pumnamak se laibak te tamlam bane haine khandok la sikai do buke ai de ngamoi masina ai gi laibak ni na ha ki laibak te taishin ba ai pamte leima gi ngang ne sakna ba sungya ya da ba matau shida mapuroi bo oiri ba chaurel di tasing na topong khangjadi masu macha haibu du pamli mapa haibu du oiningli adubo pumnamak laibak te tamlam bane khanduna leithok pasu mahak ngammi maramdi chaurel na magi leima bo thamoi seng na nungshi khoidana laukibani mahakbu mangonda nungshiriba asigum atopa kanabusu nungsiba pamde nungsijabi mahak khakkini khalliba thamoi asibu atopa kana amagi mafam khajik phawba leihanba mana pamde mana leimabu asuki matik nungshi chaurel wahai khonjal nungsiba nupi mabu thembeduna hai nangbu aina nungsibadi ngasi hayeng khakkinati aigi punchigi aroiba matam haibaduna laklaba phawba mikup adu phawba ningsingduna ichil sina sonjaba aigi thamoina khwaidagi nungsijaba misak ada aigi di nangna oigani nangonda nungsiriba sigum ai atopa kanada nungsiba subamdi nangbu nungsiriba thamoi sidagi minungsi machet ama atopa kanada khaidopaso aina pamde thamoi sina subenjadi nungsiba bo masung tana khaiduni yenabade ai ngamloi aigi nungsiba pumbadi nangini nang khaktagini nangbu nungsiduna ta ai lakli adumakshu nungsikigani aina nangbu aduki matik nungsi asomdana kamdauri jingkhai lemba piklibi machanupi bu chak illi ipagi thoibe si babu chak ilake ya launa ka thoko thadoi mangak hai machin macha nungsiba duna tomthoklaga ai charoi ichadi maramok panisi khitang chasi kedorage adudi chak toklaga imagi manakta ai pugera paba asiguma wafam asida jingkhai lemba khumpham khangdi thadoina wa hangba lepte paba aikhoi ma kaida leige mawo inungshida bajatlo ihamna nungshi ichagi mamana ichabu adudi kaida satkrage ma di sulakte jingkhai lembadu machanupi da thamoi kaina yengli nangi imadi shini haina puthokduna machagi ningai themluba ngamba posak sunate mahak tasengna matha sari adubu adumak upai leitana khumlai a arapu mafamda satkri nangma bo muk hanglanu bathoibi thadoi peri tawduna aikhoi su jatpa yadabro paba jingkhai lembadu kablai iyade aikhoi di jatpa yade nang pabada muk khana ima bo hanglanu ko thoibi nang ni ima bo toina hanglaga ipadi thamoi sisu toina china phangi nang ima bo hanglanu paba bo wahalanu ba icha thoibi thadoi su kaple mapagi matauda adudi paba ngasidagi aiki ima leitra haina khallage ko paba jingkhai lemba mangak tu nomduna hoi ado paba na chak inbirage masi charasi ko thoibi sak to chakhong khara macha de inbiri mathangi numitni jingkhai lembado angang oiribi macha nupi aduga sudabasu yade jadabasu yade thabak suba mafamdasu macha bu puduna chatpa tarami megi singkhaibani mahakna chatlibadu mahaki leijaramba baral mathum pumba macha sigi haktakta mama bu layeng badaloi khibani asumna khakwaramba miyoi natte aduba haujikti mahaki leijariba haibabu bikliba macha asi khakta ngaire singkhai lembane singdo khairingai thadoido yumbugi mayumdra sanai
Mana asumna sanaringay yumbu ahaldugi mamong nupigi lang machu laktuna phawribaduda hek amotpa amata sinkre. Asumna tawba asida ayingbina angangi mana adubu khanglei thatuna. Nangsi khangbra nang ha minnai gi ngangsidi waraktaba machani masi. Thadoidu khangkap kappi. Nine aibu phubino ailanjeri aisukibane ba. Ayingbi angangi manado sungtha hek thadokpa natte. Karigi soiba masigi ngangse masi pharoidori masi. Thado o ayam nae nine thado o ima machana kaptuna ima haina kauba sida singkhai tuna leiriba chingkhai lembasu jap lepi kaplibadu machane haiba khanglakpada mahak thuna lai yumbu ahalduna mamau nupi da hai ima wibema karino migi machadubu adukta thina thauba haunabrane thado ayengbi yam sauna karigi tawidori na paba aigi lamgumala tangbasya masige ngangsina singba ngamgadaba nati masi chaidu kadai jatkre thadoi hi kaplaga ahalduda khambina bahaijai pupu aini ne se puno ayo ai lanchare arisu adam sawe ba imawi bema nangbu thadoklo ne chingkhai lembana thoibe ayengbido phoba chap lepi thadoi mapagi manakta chenduna baba bawtu ai phuye ai amdai baba chingkhai lemba machada munna yenglaga nangna kari lalure mina sukthina phurisi nang kari hairuge khum nang kari soirurage hayo ayingbina ho adongi na chanupi phajabisina tu aigi mama tangkhrabalangase pomloi loi haledana sanare sumna sanadi makhonga sina chabe netlibani ai bu sitribani thadoi mapada yengduna kaplaga mangak tu phet hai ai taude baba aina haise asengbane aina soibadagi makhada takhibane chingkhai lemba ayingbidadi yam sauningi adubu machana soiruba kaubanina machada oina hai karigino nang rejection driba nang pabana tumina phamu haibana draba kadai dagi yarani angang nina migi maning maya sumang thelong sida kadai de kari lei haina huran ga tabagi thiduna leiraga wafam asida chingkhai lembadu khangsaw sawi nangi watu henbale ingbi ichana soiroi haibagi phathabani ko nang nupa oiramlabadi ayingbidu yam karimna duna kari tawgadori ba aingonda phuge hairibra ha laire sudana ba mapa macha sidi nate nakhoi na pa na chana duk yam na mu idubu aigi langse nakhoi sing mangam dori bra haiba nate ngam gadori bra mako bokna ihe mingonda bodom na ngang ba hongna bra ni moi bema lemba si nangi khochumal sida leire chingkhai lemba machabu pamkhatli aduga ayingbida haipet yenglaga yari khura seldo ichal ayingbida paibiro halake seldo ichal ayingbida pibiro shela suk yamba sibu lang khara khaksigi yaroine lemba nangbo yani khura ai lojjararoi hairamduna machabu puduna yumda halai yum yauraga machagi hakchangda tariba chaifamdu munna yengduna nungaitana hai nabrane thoibe nai baba aigi nasi yauri briyengo ngosaina mana kanna leiriba chingkhai lemba machagi manadu yengi tanau ba manadu igumna ngangsang lambaduda yam nungaitre mapado aduba asumna hai yaurida kashudodena baba yam saye aigi manase horen pharnida lau baba chak thonglagi cheng khitang leibaduna machagi chak khajik thongduna pichabiri chingkhai lembana aduga amuk machabu sumduna tumhankri machana tumkhrabada machabu nungshina yengduna kaplakli mapado ipana lairabo oibana ichabu maning thunghanba ngamloi dawritako ima haina kechapam sulaita yenglu mitpham khudingda awatpa ngakta ngaire ichaki onthokna sunongdom thida ko icha thoibi nakse nangbu pabana nungaina thamangam kane haina thajaratri hayeng no ngalaga chak piu paba hairakpada ipana nangona khomgadabu pakhum asibu karino ipagi thadoi chingkhai lemba magi loina bibo amuk suning singjai abe nang bulairam lendagi ipai chagi matause
yengba gamlibrane ichana imana kadai chakre paba haina hanglibase nangbu karisu tadabro nangbu ichasi yamna nukshi haikibadaine nang lakloba ayya ware ipa icha ne hingkadabasibu karamno Singkhai lemba mahak masagi da khanbada matha sarami machane yamna piklibana hek hundoktuna thabak suba sungamde sudrabanina chaningai su kari leiraktre macha chara henba tarabra haina mapa madi mi paire mathangi nimittuda Singkhai lembana machabu pamduna asum lae lambi duda chaurel ga thengnei Singkhai lembana hai marup karigumbam ta hangjageba chaurelna kari hanggadabano hekta hangbiyo marup Singkhai lemba thoine ikaibagi matau utludre mahakna hai marup marup ke thabak sugadabaga leirabadi ai sujage aigi mingna Singkhai lemba kaujai ichase ngasigi kari sujaraktre yaradi thabakida sujage jing khajikta pirabsu kaide wafam asida chaurel Singkhai lembana pamliba angang adubu nungsini yengduna ha icha singa sigi kari susajre haiba aigida chak yamna lehori ichagi bu ipana pijagani la marup su chak khajikta oirabasu samina khisi aigida yazare marup icha si khaktagini nate marup aibo singba marup ni khanbiyu chakhom amamamta oirabasu chamina khisi ichagi mingdi kari kaubano hayudana thadoi kawe thadoi haiba onthokna su phasi icha thadoi ipa mukta pamge ba nang yadabro Singkhai lembana pamhalo thoibi nungsiduna tawribani thadoi mangak nomduna chaurelna thadoi bu pamduna mapa machabu yumda pushinbirei somanga duda leptuna magi nupi bu kawi leima nang tabro mapalda mukta thoro karino ma yengjaro laune leima thorei tare kari haige ta chaurel thorone nangbo aina pamliba si yengo laimana angang adubu hek ururi madubu ubada laima nungshibana ngaurami angang nin he aye mukta pamgi abema nine mukta pamjage ba lao nine de mabu kayam phajani amta pamgi thadoi bu laimana amuk pambiri yam nungsiba matau uttuna laimado yam haraujai chaurelna nangbu chaklojibro yengoi angang asisu aigi marup asisu ngasigi kari su saraktre hai ha ngasigi kari su sadre hai ba ichagi bu aina pijagani loire changbiro imungda ayangang sia nga ga dawraga chaki tang inbigi lambana loiramlani ichasi chak inthoksiko be ma aikhoi gidi nangna chaba yawa nga ahawba ka yam leijani chabi na ba leitabagi wani ngasidi ichada pijaba tare asi haiduna thadoi bu pusinduna changki magi machabu lurna tawbiba matawduda Singkhai lemba momon tawjai matawduda chaurelna hai maru yengo migi laibak haibase asini machabu uningbana ngawrabi aigi loinabise marupki chasibu ubada kayada harauriba laifam khudingda chatluri icha amatang buni chabada adubu nongdamba mahakna aikhoi anigi imit asida icha haibado amata su uhanbidri aikhoi ki awatpa amata leidra haibabu icha ki awatpana nongmata momonok chaba aigi laimagi maithong ukidaba kuiri adubu ngasidi marupna lakpibana icha wa mikup ama pamba phangjabada kayagi matik haraujariba wari do taraga Singkhai lembasu yamna nungai jaramdi chaurelna adu marup angang asigi mamadi mahakna kadomda mabu yawiraktabra Singkhai lembadu nungaitana laikidre marupna haibaduni miyoi bagirai bakhaibase asi oira mali aigisu nungsirabi mamado icha asibu taibangda phauhalamdaga made adumak taibang thadokri mabu layingbadasu aigi leijaba pumba laikidre mabu sukan bangamkidre aigi lehauriba leiriba yumphamaduga icha asimagata mangairi icha mana piklibasida thabak suruba sungamdabana icha bu chara hengadra haina ware chaurel sunungaitana maro mamitta macha haibado uba phangdrabi lei mamagi thamoina ngasi thadoibu ujabada kayada nungsiba phawriba angang adubu
ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯎ ꯀꯦ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯕꯒ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯏꯆꯥꯒꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯋꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯖꯩ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯒꯦꯔꯣ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯏꯆꯜꯒ ꯂꯩꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯗ ꯅꯆ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯥꯎꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯔꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯋꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯧꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯂꯝꯃꯨꯀ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯕ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯊꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯂꯝꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ
ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯟꯊꯩ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯛꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯄꯤꯈꯩ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯊꯥꯏꯒ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯎꯅꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯎꯅꯔꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯖꯩ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌా ꯆꯦꯟꯖꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯣ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯤꯊꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯝꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯤꯊꯥꯏ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯔꯛꯇꯦ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯌꯣꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ
aduk ningthi sakre thadoido kundo lengba loirakpa matang aduni sumang matonduda mithai yonba nupa duna leplamlibadu thadoina urai makhutta mithai supai charei phi ama supai madubu ubada thadoi mabuk ning nungsirai sangshinduna hangi mithai yonba nang aigi lohongba numitche kanana haige ekhai pabadi madi nanga thingnadabra hawjik phawba hangli magi lakhidraba mapado mithai yonbado ngasidi mapi tana kablai mataududa thadoina amuksu hangi kaigino nangna aigi wasibu khumdana kaplibadi khumma mithai yonba nang aikhoi pababu thingnadabra mithai yonbaduna ipagi thoibi wahai duda thadoi kaplambadu chap lepi aduga amuba phina khumjiliba mithai yonba magi aronba saktam adubu makhutuna phat hangdokluri saktam adubu ubada thadoi mapi khangta tarai senchinduna sejet konchinduna baba nahan makai mithai yonba themungi saklonda machabu yengba laklamliba asi jingkhai lemba oiramle thadoido mabukning yam nungsina hi hi kapi baba nang aigi baba singbane aina sakwana ngai jabase nongmata ai leire thoibi aina haijaba karigino baba aina baba dik singduna kapjabasu baba nangdi karisu khangdabro jingkhai lembasu machabu nuksina hairi karigi khangdani baba di ichabu yengba namit khudingi laina baba ne ichabu yengba lakhidaba namit yaukhidene ipagi thoibi ichana nukai de lai chabatu uraka baba na su hena nugai jari banine baba nang na han khai haidokri se karigino baba lak bangai bada ai kaya wai baba di kai su khangmi da bane ai khangi icha thoibi baba loina khangi icha gi yai phaba nungai ba punchi duda baba ne yening draduda ipa ne saklot panine icha da engoi ipa gi laklen ngasi de gi icha gi anauba punchi gi anauba khongthang ama thanglaga dabani kappa yade ne sana nang bo asuk koina paba nang bo ngai raklaga ai gi paba ne haiba khanglaba mi kapsida ai di paba khlemi na ba phangla roi paba kai gi no na chana su kwa jababo nang na kari su bitriba ai nang ba yam nuksi paba paba na su icha ba yam nuksi ne thoibi icha gi punchi na dungai ne leina ba gi damak ipa na saklot pani ne matang duda chaurel su thorak duna marup jingkhai lemba su hai marup asum tauna thadoi gi lohongba du loishinkhri mithai yonba mahak du su thadoi gi asingba mapa jingkhai lemba du oiram duna haujikti hanagum nungsina na laikhirami wari asigi mamingna sakyam chabi noi wari asibu ibirakpana abe thangsam thaina matam amagi wari ni matam asida ningthau poirei tongi amata pokchaba machanupi ama leirami ningthau poirei tongi machanupi gi mamingna noi kaurami rajkumari noi chaba thakpa yamna pamjaba nupi ama oirami piklingai dagi hauna chaningbata chaduna lakpana leisabi pharaba matam adudadi mahak yamna noiba nupi ama haibado oirami rajkumari noina chak pukham amada chak mayam ama kanna chari nakaldana makhal gi mathel mayam amana leiri chakhom achauba ama hukladuna mathanta haijai hawe shimadi ngasigi nga thongba simadi phajana hawkre inchang amata yaudre na aigi se ima hoi ma aigi nga thongba amta yaudre aigi inchang hapo mahaki mama maharani do thuna yangna changlei aduga hai kari watlebagi ichabu kari watlebagi nga thongba loikrisi udabra hapo kharaga ai chak cha do bu yamna watli hoi ima hablaki yamna leiri ichana oktri papawa chaw hoi ma ai loina chage ado ima sakshi su khara hablo sak su hablo haiba pukham adu da yauri ba khara do hana chaba loi khodana masidi aina uhum mari ra khukpada loi khragani shina oi haiba hoisi ima hablaki insang su habni sak su habni adune ba sida hablage ko changna pukham sida hablage
Asi haiduna Maharanina machagi chak enchang hapli. Yaradro nangbo. Yarani. Si hana chakhige oktraga mug hairake. Charo charo. Imasi da phamge ko. Maharanina machagi na kalladu da phamthai. Aduga machanupina chak chariba adubu munna yengjai. Amuksu haijai. Higi amata pokchabi ichanupi se. Hajabada loireni tawrisi. Chahaba thakpadi sunglep hek leptrabanina. Phibam asidi phajare. Noi hek lauradana samuga chap hek manari. Adu oirabasu phajaida. Noirabasu ichadi yamna phajai. Nupa ama phat changlai aduga hai. Maharani bema. Maharani na iroi achauba ama puro haibado. Nanaina pujarakle. Lampakta lehaure. Iroi purakle haiba. Phajana puntuna thamlamu. Icha nupina maduda tongduna sanadoini. Icha haujikti chak chari. Phagani. Asi hairamduna manai nupado amuk thokri. Maharanina machanupibu yengduna hai. Imagi bema. Nangbu chak chaba loidribro. Loidri ma si khay wali. Si mayam siya loina chakhidoini. Yamalli da nangbo. Si kharadi lemhallo. Yade. Amata lemhanba yade. Aina loina chadoini. Haujik nupa ama laklaga ingonda hairamidu nangbu tahaudro. Aidi chari ngaida amda tahaudina. Nangna iroi tongninge haibado. Maduda imana iroi ama pura haikibani. Iroi do puraklena hairamlibani. Ha, iroi purakle haiba. Ima, ay iroi tonglaga sanadoini. Machanupigi matau adubu uraga mabuk ningda khanjai. Matau asi kayaduna yenguni. Anghang machaga chap hek manay dako. Chahi di sabi phari. Adubu haujik phauba anghang macha amadauna. Chaning bada chaduna, setning bada setuna layrini siya. Mabuk asinaga chawbani. Karam thoklaga ba. Rajkumari noy na chak adubu kit namduna thuna chay. Hay, nangbu chak adu tapna chawniya. Phun batari ni nangbo. Ay iroi tongning bana yadre. Adu wairabasu tapna chawo. Ima, ay chak chaba loiri. Tu, loina chakri. Hay ma, sit na loina hekta chay niya. Ay gi ichanapi na chaba phaba asidi onthokna phayda ko. Chaba ga tumbaga phaba asidi karidaba hairuragani. Ima, iroi tonglura sila o. Hoy, chalo. Ima sulak lagi. Asumna haiduna mama macha anido mapalda thoklammi. Ima, iroi kadai da laibage. Lampak da lai haye. Lampak lomda chalo. Haima. Nangbu tapna chalun he. Amuk to siladi phiba mama chara roi niya. Ima, asida iroi laire. Hoy. Si, tongna ba tawrasi. Rajkumari noy na iroi adubu tongna ba kanna tawri. Masigi iroi asisu aina tongmada chatpa ngamgadranya. Amuk ngamdrabadi kamay tawba. Hoy ma, sige iroi si yamna piida. Asuk chawriba sidi. Masibo ay tongba yagadro. Karigi yadani, ichaba kayam noiradana. Ay si yamna noidabray ma. Noideda. Karakang baywani. Mamagi wahay asida, Rajkumari noy donokchay. Adudi ma, ay higta tonglagi ko. Sisi, ima inkatbigi. Tapna tongkatlo ko. Hoy ma. Asi haiduna, Rajkumari noy na iroi adubu tongkatlammi. Iroi adubu tongbada mahak yamna haraujarami. Ima, iroi tongba yamna nungaye. Tongo, ima ne, thauri ase paiduna chingbige ko. Hoy ma. Maharanina, iroi gi thauri adubu paiduna chinglammi. Rajkumari noy na nokna iroi mathak aduda tongli. Ima, thauri do khara kanna chingo. Kanna chinglabadi iroi se chatpa ngamlaroi ne. Lum khraba nangnaga mahaki mathak asida ka tongshili. Iroi se chatpa ngamdre niya. Adwai so chingo. Rajkumari noy na makhut anido nakalda phantoktuna nokna tongli. Somdadi iroi adudi mahaki mathakta yamna lumba amana nantharakpa aduda chatpa ngamlaktre. Makhong adu amuk anirak thanglamlaga makhol thokna amuktang lauramlaga laimaida satkum thakirami. Adumna tauba aduda Rajkumari noy do laimaida longna haithari. Ima, ay tarakle. Haima, icha si iroi mathakdagi ontharakle ne. Imagi bema nangbu sokpra. Machana turiba mafam aduda sangshinduna yengi. Nati nangbu sokpro. Ma, ningong asidi ay sinkre. Ayam na nare. Lumkraba nangna
iroi mathak asida tongtharabani na iroi se chatpa ngamdribani nang kanana iroi yamna tongningoge kainoi ma imana su tongo haina haibadudi sese tapna hogachi phamungdo oina potharusi law ima ai hogat pangamdre ithanda hogat pangamdre ai nathanta phawba hogat pangamdraba kwa ai gi amada pokjabi ichanu pe shidi kamdaunia noibana yadre haiwani se ima chingkhat pige chingkhatlo ima ithanta na chingkhat pangambu ngamgadra khangde tauribasi chingkhatlage ko Maharani na machanu pe bu chingkhatna bo hotnai adubu chingkhatpa ngamlamde ima gi be ma nama aina di nang bu chingkhatpa ngamdre kamai tongni sidia yaro sa chingkhalo natra dei kablak lage icha ka payate ima mi kauge ko Maharani na mafam aduwai da leiba nupa khara do kaurami hoi bungo khoi sida mukta law icha nupi se ithanta na chingkhatpa ngamdre amukta chingkhatmina sila o nupa anila aduga hai karam tauribano Maharani sibo icha nupi sina iroi tongninge haiduna tonglubada ontharaklibani haima sokpatari mi Maharani phibam si yenglaga iroi tonghangedi haide hai wa ngangduna leirano thuna amukta singkhachi asi haiduna makhoi ahumna Rajkumari noi bu chingkhatlami imagi bema se yare se chakhrasi law ima aigi phirol se motle mochar sanunia ima su halage la olaw Maharani amadi Rajkumari noi makhoi ani du chatkri mafam madu da lehauriba nupa ani du na haine asibu Rajkumari ni asuk noiba sibu karino mi ge leiba ki Rajkumari na masak phasa ngakta aduga khoi ge sina phibam si yengwadana phibam si ge iroi tongli ni mahakna nan thabada iroi do pakpu paklamani aina haibadi mahakase hojikte leisabi pharabani aduna chaba thakpa khara hanbe yaidana leisabi mana asiguma phibam ashida leiba si bahonari bro kari su ikai da mal asuk yamna noiba noiman kre khara leiradi masase pokhairga soidana shiragani adubudi pokhairga siba soidrabani mathangi numitni Rajkumari noi na mama da yengduna hai ima hoi mau ai chaklam lagle ima gi be ma nangbo chaba thakpa se khara hallo kaidoge noibani yadre mi nangbo chaba pam chakraba aina kamaina chaba handoino chaba han bangam loi ai hai nang se leisabi adu su leibaga sigi Rajkumari nangi phibam asibu uraga auba mi khaina kari hainaramgani noiman khre ko nang sibo aina noiga haina noiri broima ai su yang kang ninglibani adubu yada tauribani chaba thakpado khara leplabadi pharoidra imana hairiba sin chaba khara halluko ahau ba mayamna aigi mitmangda baiduna leiraga aina kamaina chadabi leidoino ima ai madu ngamloi hai khara su khangba kanba taridana nang tawna noiba nang tawna na sa zawbabu leibak asida ani suna leiribro ai bu chaba hanba ngamloi chak naga chak lambane ima ai chak chagi ai gi chak saru thiro la o asi haiduna hogatuna chakhum lomda changkhirami haima chakhum da changkhre ni masibo ima gi be ma nangbu ima na karam na ngangnare sigenya hoi ma ai ngai duna leirabani ko ai gi chak sa thiro la o ai se mahaki chana bo hotnabada awaba ama oirabani mahakna chana ba thorang tawbada atopa thabaka amatta tawba ngamdrabani mahak so hogatuna chakhum da changi se si khai charu ko sikhakta ima sikhak asidi aina kamaina chadoiba anirak ahumlak hukpada loikhraga do nangbu chaba si khara hallo haiwani chaninge haiduna mayama ma chaduna leirabadi yararoi nang nasagi phibam do amukta yengo haiwani nangbu noini noisano aigidi mayama ma chahauraga loire imagi bema ima kari haidoino khangjadreda Maharani sak inchang adu bahapi Rajkumari noina sak chaba hawi charaga dum leiro ko nang hawi ha ngasigi inchang sidia ima ai chak okkadaba mandribu hai tumina dum chaw tanja duda ningthau poirei ton changlei machanupi ne chak chari badubu uraduna hairi pagi bema nangbu chak chari bro hai pabo kari inchang no
ichana chari badubo. Babong, mayam yame. Chow chow. Loina chathuko. Oktraba sunamada hayuko. Maharani na. Macha se noi mankri. Chaba thakpa khara halo haina haige dilate. Aduga chow chow kaina. Noiraga kaidorabage. Mahak na chaning mamakay jajasani. Ho na chanu pigi phiba mase. Yeng bangam dreni he. Auba missing nok narabani. Kari. Aigi chabu uba da nok nay hai. Misak adu tauni. Ay doge. Kari mapane haibage nang dia. Napana jasya chap heng manay dako. Ngang na sak na baga amata yade. Khangde. Aigi wadi na chanu pi se. Mabuk thanna pijawasini. Ay so sak chagi haina changlakpani. Ichanu pi na chaba loiraga oina charage. Loirani. Na chanu pi sina chak chabagi kuiba se. Kayam kuige haiba nang di khanglam khiroine. Sajasanu. Ay adum ngaige. Ningthau poirai tonsu phamthaduna leire. Rajkumari noi na haire. Ima, ay chak oktre, chak hapo. Hai, khara charabadi yare. Hagolo yare. Hai nupi. Nang na hairi badubu karino. Na chanu pi sina chak okte hairaga adum na haiba hauna bro. Ho mahak na chari ba se henman kre. Kari khuchalak chano haibanida. Hai, ichagi sak shasat hapo. Napa na cha ani asibu karam na ngangnarasige. Amasi na marola machabo phabane. Hoi ma, ay chak oktre haibane mi. Ay chak hapo. Maharani haugatli. Aduga machanupi gi chak happy. Chow ko nang chow hairi basini. Mi oktaba sibu. Pagi bema. Sasilu. Nabuk thanna sasilu. Chow. Pakhairi ka marai na sizarasani. Hai dine dum na nangbo. Hekta nungshiraktaba adugi hairi ni. Rajkumari noi na chak adu makhata na hauna chari. Nupi kharana punchinduna asum na wari sanarami. Ho lebak ningthaugi amatta pokchabi machanupi dudi noibada phibam amabu tahadrenia yengbaga ngamdre haiba hoinya madubu kari khunoini haibage noimankhre mathanta hogatuna chatba phauba ngamlamdawa mandre aina haibadi mahakasya leibak astigi ningthaugi amatta pokchabi Rajkumari ni aduna khara phajana leiba yadabra asini mi atopa leibaki Rajkumari singna masak matau yamna phajariba aduga ikhoi leibaki Rajkumari asina haijaningde ai ningthaugi machanupi ga oiri chaning ba chaduna leire do chaning bada chaduna leirabanina haujikti mahaki phibam asya kari oire iche khoi machanupi gi maramdaga wari sanai kaina aikhoi kaisya amuk cherak pi danabako waga matangang jaruba yaba natte aduni waga haijaruba yaba natte tumina dum leiba tabani namit kharani gi matungni Maharani na machanupi gi maphamda wa kaya ama hairami imagi bema imana hairibase nangbu pijaningdraduna haiba natin he nangi phibamase mawong ama dadre nangna masigi mawong matawasida asum leiba tarabadi nupasu amata phanglaroi nangbu luhongdabe asum leirage hairibro ima nacha aisu pumnama khangi aigi khunoyese mayam gamana de haibasu khangi adubu ima ai hekta chadaba ngamde imichinna chaba yaba ama hek ubaga hekta chaning le aduba haujikti khangba tare nangbu madu ngamjaroidro masak matau yamna phajabi nupi ma haibado nangbu oiningdro nangbu ubadaga mi mayamnaga phajai kaina hainabadubu nangbu pamdabraba karigi pamdani ma aisu nupi ni phajaba haibado karino haiba aisu masak munna khangi ima aigi oiriba phibam asidagi semtokpa muk yakhidrane aina noiribase yang amuk kanghanba yakhidro karigi yadani madu pumba nangi na khutta loina lei nangna akhang kallabadi karigi nangna noiribadu pharoi imagi bema ngasi haiba numit asidagi nangi hakjangdo semba haurasiko mina nangbu ubada anoibi haina haibado ima tadun leiba ngamde phareima ngasidagi ai chaba thakpa pumnamak halagi ayang kang handaba yade aduni dana ichasidia ichadi maram mayama mamokpani nayang kang labadi nasaksu phajaradaban icha masak phajadaba yade hoima nacha ingam na bohna jarage asumna mama macha ani na wari sanaduna Rajkumari noi mahakna yamna noiriba adubu mayang kang na bohotnarage haiduna mabukning aduda jab yung nakhan khirami ai noiba yadre
Chaba thakpa halage ai. Isani isabu semdokpa tamlage ai. Aigi warakpa ngamdraba chinbala sisu matam kharadi phojilage. Mit asisu sejet ushinduna ahawba sinjak amata hanna yengkhraroi. Asumna numit asidagi hauduna Rajkumari noinoigi anauba hakchang adubu semba haurami. Maharani na hai. Imagi noinoi si ngasigi oina masi khak chagadabani. Sidagi de hena chaba yaroi ko. Ima yamde ko masya. Aina hana chakibadugi saruk tara thokpagi amakhakni masidi. Hoini masi khakni chagadawri basi. Namit kharani chabada adum haina khiganida. Hoima ai si khak chagi. Aram khaurangba pumnamak ai khangi. Pharese charo. Rajkumari noina cha khajik adubu chari. Nga thongba so amata yaudre hojikti. Achamba champut asiga aibo hoida. Mitna ushilage hekta yochin khragi. Tanja duda ningthau poirai ton changlai. Ningthau poirai ton na machanupina chak chari badubu uraduna hai. Ipagi bema. Nangbo chak adu khakta charabro. Hoi babong. Nupi karigino. Nangna na chasida chak asi khak pijaribadi. Icha si mabuk chawa haiba nang khangliba natro. Chak yamna hapiyo. Makhoi mapa ngasidagi icha sia chak khajik chaba haurabani. Ichagi oiriba phiba masya yengba ngamdre. Aduna phiba masya semdokke tawbani. Babong nacha aina wakhal muna khallaba tungda asumna tawge haina tawrabani. Matam kharadi nacha ai asumna khajik charage. Makhoi mapa ichaga egana wafamasya munna khanaraba tungda tawbani. Masu noibasya yamna nungai traba male. Phari ichagi pukningna adu yawna khallabanina. Ichana sangshiliba khongjang ado mai pakpa ngambo oyuko. Adu bema nang amuk nagani ko chekshilu. Hoi babong. Asi haiduna ningthau poirai ton mafam adudagi amuk thokhirami. Maharani na hai. Nabana su yaraba asini. Ima icha changdana kanna honadaba yade. Miyama mangasida. Ichagi anoba sakdam ama uttuna angakpo oihansi. Hoima. Asumna Maharani amadi Rajkumari noinoi. Makhoi anina matam kaya changna yamna wana hotnarami. Chahi khara haujin khraba matungdani. Yum thangnaba laibaktani. Pakhang kharana asumna wari sanai amana hairi. Itaw khoi. Yum thangnaba laibak asigi Rajkumari do. Masak mataw yamna phaji hairi. Auba mina hairakpani. Mana haiba adudadi phajana phajaramdaw mali. Aidi amukta chattuna masak adu yeningkhrida. Hoine aina tabadasu masak yamna phajai haina dai. Amuktadi udri. Kayam phajabano haibado amukta yengningi. Nupa mana amuk phat hairi. Ngai khoda. Madugi Rajkumari do thainadi yamna noikhibani. Noiba haibabu pura khunoi amani. Nakhoina hainariba misak ase madu soidana oiramgani. Yamna noi haiduna mamingna noinoi kaubani. Nangdi kamaina khangiba. Chahi kharagi mamangda aigi ipaga makhoigi laibakta chalui. Maduda urakpagi wani. Masaksu yam thibani. Noisu yamna noibani. Nangna hairiba misakto oiramoida mi onaramgani. Yumthangnaba laibak asigi ningthaugi machanupidi supnagi amakhaktani. Mahak natrabadi kana oidorige. Aina tabadadi masakka yamna phajai saban ka yamna chumi haina taida. Ho nangonda mina panghaida haijulaklibo oirigani. Kadaidagi mayang kangbado. Khuthi mathibani. Adunabu noinoi hairibani. Khangdreda. Kanana haiba wabano aina thajagadawrisi. Adubu itaw amuktangdi yengningli. Heidi imit mangna uraklabani. Amuk hani yeningde masakado. Nakhoini yengningi hairagana nakhoidum chatlaga yengbiyo. Asumna wari kaya ama sanari. Somdana konungdani. Maharani na makhutta laina chom ama paiduna chatli. Ichanupina laina chom masibu chinge hairi. Masigi na chom masimaga chinchilabadi mahaki saktamdo amukka hena phajaradabani. Aigi ichanoi noyase mahausagi noinoi natrabani. Chahi khara sida yamna honglaba jatni ko. Asi haiduna machanupigi kagi thongadabu hangdoktuna changi. Imagi bema. Hoi imagi noinoi. Ima aisida laye. Imagi bema. Nangdi napiga loina shepa loire niya. Loire ima. Imana na chong purakpa adubu ngairibani. Aigi ichanupi siya. Haujikti kayada phajarabani yengunese. Saban haire phajana chumli. Maithong haire thajana kaidawrugani.
ꯐꯖꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯠꯆꯤꯟꯕꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯈꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦꯀꯣ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯦꯠꯅꯔꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯠꯄꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯥ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯐꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯍꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯔꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯀꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯪꯒ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯁꯨ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ